Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 12 tarík Epril ar cónibar 19 tarík Epril 2025-or bútore zedún hál háliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalluk goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. Rohingya repatriation ot andacá lager Bormaye verification goríba age. Dhákaye Dhákaye duniyar regional cooperation ore Rohingya repatriation ot. Rohingyar gór duar lutfat gorí félaiye Arkan Armye Mondu town or mazé. Rohingyar sóhi repatriation. Kaliure hoiyé de Rohingyar hefazot ar Rohingya hefazotor sáte wafes zai no faribó Rakhine or halotor mutabek. Hóboror kúlasa. Bormaye yar bútore 1,80,000 Rohingya refugee loi zaibo buli hoi gosi loiye. Kissú kissú expert ókkole ekkana acá gorer, kintu aijjó sinta asé. Kiyólla buli hoile Bormar Rakhine state or aijjó foijjonto hózza soler military ar Arkan Armyr dormiyan. Former diplomat ar expert ókkole aijjó sure no Bormar time ore, wafadarore ar wadare, kiyólla buli hoile aijjó foijjonto Bormat hefazoti no. Former ambassador Humayun Kobire Daily Sun or mazé hoiyé de, añí ekkana ekkana acá gorir, héçe tinnán jinis asé Rohingya ókkol wafes zaite. Foila hítara tin fojjito, ziyán ek dhoilla óiye. Dui nomborot hítara hoçé tákibo. Ar tin nomborot Rohingya ókkol zaibolla razi asé né náki razi nái, yíanoreyó saá foribó buli hoiyére hoiyé. Híbaye aró hoiyé de Bormar mazé, zettór mazé Rakhine or mazé cánti accíl, Bormar military loi, Arkan Army loi fózzat no soler de, hé time or mazé Rohingya ókkol wafes zaito no sá. Ehón yían biccác gorite beci muckil óiye Rohingya ókkol zaito ejazot dibo né náki no dibo yíanore. E hóbor gán fai giyé de Daily Sun or torfóttun 12 tarík Epril 2025. Foreign Advisor Mohammad Touhid Hossaine international community re ar regional partners ókkolore hoór ekku fúañti ham goríbolla Rohingyar hefazotor sáte, ijjotor sáte ar hámicállai wafes nizor decot, nizor dec Bormat zai fare hon. Foreign Ministry r hotá mutabek Mohammad Touhid Hossaine e request gán goijjé de uggwá panel discussion ot, zibar nam accíl de Forced Displacement and International Responsibility. Híba óiye de Entire Diplomacy Forum ADF 2025 or mazé, Turkir mazé, mocarar mazé advisor e Rohingyar mamalare buzaiye, keéngorí Rohingya tonkis yían atarafor decor mazé ar worldwide or mazé luksan gorer. E hóbor gán fai giyé de Just News BD r torfóttun Epril or 13 tarík 2025. Mondur mazé Arkan Armye Rohingya ókkolor górbari lutfat gorí félaiye, yíanolla hítara beca beci duk ar tokolifot asé. Kissú kissú suge deikké de gobá ókkolor hotá mutabek Epril or 11 taríkka Arkan Armyr member ókkol, fuain ókkole Rohingyar gór ókkolor mazé goliyére hítarar góror sar báñgi félaiye, hítarar górttun kum ókkol, furniture ókkol loi giyé goi, aró endilla battery cola ókkol, inverter ókkol, water pump ókkol, electricity meter ókkol, injil ókkol, aró endilla monga monga jinis ókkol loi giyé goi de yían deikké buli hoiyé. Yar bade yó loi zaite loi zaite góror duar ar kirkiri foijjonto loi giyé buli hoiyére hoiyé. Mongni buli hoiyére uggwá manúic zibare fúañijja loiyére híbar gór saibolla ezazot di, híbaye hoiyé de hár ekkada kimoti jinis loi giyé goi, góror sar loi giyé goi, yían ekkada plan goijjá operation buli hoiyére zahér goijjé. E hóbor gán fai giyé de Rohingya hóboror torfóttun 14 tarík Epril 2025. National Security Advisor and High Representative on Rohingya Issue Khalilur Rahmane hoiyé de aziya Epril or 18 taríkka Rohingya ókkolore Bangladecor mazé hefazotor sáte repatriation goríyére Bormar mazé wafes loi zonnan beca beci muckil. Kiyólla buli hoile ehón Bormar halot beci hóraf, yíanolla buli. Yá uggwáye aró hoiyé de, añára beggúne ekku fúañti ham gorí, ekkada beggúnottú fosón lage de, endilla halotore banaibólla Rakhine State or mazé. Ar aró añára acá gorí de, ennan hámaka kamiyab ói aibó buli, en hoiyére Khalilur Rahmane hoiyé. E hóbor gán fai giyé de The Business Standard or torfóttun 18 tarík Epril 2025.